Sema sugar mami. Ah. Sugar mami ning'o? Eye nere e- e- e equivalent ye sponsor. Oh, so sugar mami ni sponsor fulani. Eh, wa, wa kike. Yaani ni mama tajiri. Yes. Lakini toko tokoroku mama tajiri ore kushuga mami lazima omonto nare okare gosponsor Ndiyo. bono omanye koba eshuga mami yaye. So ni mama ambaye ana minyauri, ana hela za kutosha. Mm, alafu ana kijana barubaru mdogo. Haya basi Benteni. Mm. Okay, tuingie mtituni pale Machakos. Aha. Bono eshuga mami igo omineti ng'a omosubati emiaka yahengekanire Mm. obwate enibo ani naende nabo egokea eh, akamonyora omosae omosae bwa emiaka emeke ake Mm. ekero anyora omosae bwa emiaka emeke ake omosae oyo na omong'aini orenge Eh. ere interest yaye iga aroche ebesa shaona Okay. Lakini omosubati oyo akaibukia kumpenda sana. Wanasema mapenzi kikohozi hayafichiki. Ee. Akamwancha eye ekeene. Ee akamwancha bono omosubati oyo agancha akamomurori pi. Ekero amwancha momurori sobo agwakwa vizuri vile. Sugar mummy akatumia pesa yake kujenga kule kwa kina kijana. Agatema sana komogokia omosae oyo, buna agatema gokora kera keria akonyara kogokia omosae oyo kabisa. Na omosae oyo akamanya rende onye tinchibwati, na inche nkere ntakeire gokora, erinde na inche Terorokana ng'a inche ngokonyu ntari gokonya kende. Akawajibika. Akajibidiisha. Ase are konyara nere agakora. Okay. Egento kiagogetie omosubati oyo mono esugar mummy, bono egaikera chibesa chigakea ake. Chiomosubati? Ee, omosubati nigo yamokeire ake bono. Okay. E bwana nabwate oh, kumbe omosubati oyo nanyuomire, Mm. omosacha oye akwete some, some time back. Mm. Namotigerete ebiginga gete ekemo bibere iga, Mm. konya agorire. Mhm. Maete ikabidi sugar mummy akaenda akauza plot moja Yeah. aje kumfurahisha Benteni kijana barubaru Mhm. kere konye chiaerire omanyete ekero chiaerire ekero chiaerete Egento nkiya ogwofa bono. bono omanyete ekijana keria gegachaka koba buna gasuka maega buya ekiagera enibo yakeire agachaka korora ng'a bono omonto oyo tobase goetania ekiagera tabwati besa buya Mhm. Igo bono amachukumu nane naende arache kong'anda ntatageti. Okay. Ekiagera inche emeremo yane neyemo naende nare gokora nare gokora emeremo eyio ekerengo ekere nenyore ebesa, ensukie ndoche nasukire ake lakini bono ndoche chiamokeire. Tinkoenderera kobera ase aya. Mosubati oria akamanya mapema, bana ilibidi ao- ao- aende auze shamba. Ache komogokia. Eh, agokie kijana. Eh. Juu anakipenda. Akamura aka kagatema ase kare konyara, tochie chioborimo bono chiatokire, mbagendererete ake. Lakini swali ni je, ekero chibesa chigochi koera ekero twakwanire botambe ng'a kogwancha omonto ase enchera egento gete, Ngekorwa oo, bas, utampenda? ase ababere ng'o ogochi gochandeka? Inse nomosubati oyio obviously. Because omomura one omoke. Eeh, rende besa nawe ataenda sasa atafute rika yake. Sasa ataenda kutafuta rika yake. Of course. Sasa ndivyo hivyo. Eeh, gose arigie sugar mummy ende. Lakini sasa haendi kwa sugar mummy. Nabo orasange eyende, omanyete omonto nabo o kama Ah, okay. sugar mummy imemjenga. Sasa ulisema vizuri anaenda kwa rika yake sasa. And funny thing nagenda either ere ara kabere. Nabo akoenda ase omonto bareng'aine emiaka gose aende ase esugar mummy eng'ao. Abanto mbare banchete kuna watu wanapenda kuwekwa. Oh, mtu anapenda kuwekwa. Oria okorora chiaerire, Unaji- Richuko. Una- Unajuaje? Si wa- wako wanajulikana. Wanapenda kuwekwa. Yes. Omonto naro oanchete easy life. Ona barache kogenda ase erika unless maybe erika yake mwenye akona. Naende kwanza especially kwanza umezoea kuwekwa. I see. Gocha koirana gochi koirana ng'a otegemee ebigeri biago. Yaani umetekelezwa tu. Eh, Umetelekezwa. Eh, egasi yao ni kudekezwa dekezwa kubembelezwa. Easy easy things. Ebinto biria bigocha rahisi rahisi otari gosweat. Bono omonto buna oyio, chances are unless anyore true love agende omonto bareng'aine banchane rende ya ekeene eri eri omanyete buna tamenyere obotaka etwanchaine iywo. Okay. Gose, arwe abwo naende agende ase esugar mummy ende. Options ni mbili. But mwanamke naye, lazima asarire. Sasa ya, umesema kijana atatafuta mwingine, huyu mama atapata mwingine? Akong'u. Chibesa ki chierire what do you have to offer? Nere anyore maybe monto onde nere iga maybe, Lakini pia rika yake tena wapendane ile mapenzi eria batari korigereria gose ebesa nero. Lakini pia ni vizuri kijana kumwendea sugar mami. Nkobwate na moral code ya omonto. Ah, no, yani kijana mdogo. Ndo nakwambia, ekobwate na moral code. Omonto naro otakora igo naro naende ogokora igo. Kuna watu they don't care. Okay. Yes. So ina depend na mtu binafsi. Sasa kuna mtu wa kushauriwa hapa? Omong'ina oyio. Echio chiatigeire inka chia oboremo chitarachikoera. Chipange nazo. Ee koratige ekichana ekio keratare, Mm. aye tata bana eriso rire echio Anampenda jamani. Of course chikoera ngoti kwareta yanajua onye oroche okay the thing is chiachakire koera oro riro kijana osukire maega otebire tiga ng'ende mente esupply ng'onie oboremo chichore naende chigocha koera si of course atachwa kamanyete ngoti kware bono saii tiga aire time kuheal na komobwatoka kodetach Lakini huyo mama atateseka sana. Ah tiga achake godetach saii. Atateseka sana huyo mama. Koachwa naye atachwa. Eh. Anyway. Nasema mwiba wa kujidunga uambiwi pole. Ee. Mm. Namanyete situation ebegete ime. Bono tiga ashu acha awajibike. Kweli Arigie kabisa. solution but the best way amwachilie tu polepole anye kuheal. Nkwanya korora egento keria goteba healing on the scene. Ni kweli. Ore ase relationship kogase ni kuheal from Kweli, the ni breakup kweli. etara happen. Bono aheal by the time Although bagotigana ni ngumu, atakuwa although sawa. ni ngumu sana. Sababu najua kuheal ukiwa kwa scene ni ngumu kwa sababu pia scene inaweza ikabadilika. Komanyete obviously utaachwa kero oroche kabisa utaachwa. You gonna uta, uta, uta come to terms with it. Utakubali omoyo oancherane ng'a ngotigwa ore utulie tu. Safi. Tumekafunga, tumemaliza. Lakini rende.